Le vent qui frappe à ma porte me parle des amours mortes devant le feu qui s'éteint. Ce soir, c'est une chanson d'automne dans la maison qui frissonne. Et je Como he venido a Viola, no me gusta retrasarme. Está bien, pero no tenía por qué darse prisa. No sé cómo disculparme por haberla hecho esperar. Terminaba justo. Me disculpo. Usted me perdonará. No tiene que disculparse, no, no hay nada de mal en él. Bueno, ¿cómo va su percepción de la pluralidad? Es bastante vaga. Confusa, diría yo. Un souvenir qui me poursuit. Disculpe, señor, pero tenga cuidado. Le recomiendo la cama. Aquí hay un palito, aquí dos palitos, aquí tres palitos, cuatro palitos, cinco palitos, un palito, dos palitos, tres palitos, cuatro palitos, cinco palitos. ¿Cuándo se cuentan los palitos? Cada palito es una unidad, señorita. ¿Qué acabo de decir? Cada palito es una unidad, señorita. ¿Qué acabo de decir? Yo le diré la frase en español, luego en neoespañol y por fin en latín. Escuche y sígame bien, pues las semejanzas son grandes, son semejanzas idénticas. ¿Qué me duele la muela? ¡Sí, las muelas, las muelas! En español, las rosas de mi abuela son tan amarillas como mi abuelo que era asiático. De mon passé, les mots tendres qu'on murmure, les caresses les plus pures, les serments au fond des bois, les fleurs qu'on retrouve dans un livre, dont le parfum vous enivre, se sont envolées. Ella era una mala alumna, no quería aprender. Mentiroso. Que reste-t-il de ces beaux jours? Une photo, vieille photo de ma jeunesse. Que reste-t-il des billets doux, des mois d'avril, des rendez-vous? Un souvenir qui me poursuit sans cesse. Bonheur fané, cheveux au vent, baisers volés, rêves mouvants. Que reste-t-il de tout cela? Dites-le-moi. Village, un vieux clocher, un paysage si bien caché, et dans un nuage, le cher visage de mon passé.